الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Hannde ko yimɓe njelo, yahooɓe golla yontere nden fow, lundi à vendredi. Lundi à vendredi, réveil ji ɗin sonay. Samedi e dimanche, réveil ji ɗin sonata. Ɓe yahataa hay e samedi. Ɓe inna awa hannde ɓay ko samedi, yo mi geru mi yaha mi juuloya ka juulirde, mi juula julde jama. Maa e dimanche, awa hannde yo mi immo mi yaha mi juula julde jama. Wallah, no woodi yimɓe ɓe tawata, si ɓe laaɓanii Allah subhanahu wa ta'ala, ɓe laaɓanii hoore maɓɓe, ɓe anndaa ko honde tuma ɓe wayri juulugol julde jama. No woodi buy ɓe tawata, suumayee on, ɓe yahay ɓe juula juldeeji ɗin fow ka juulirde, si suumayee on lanni, ɓe waynondiri e juulugol julde jama. Naa ɗun ɗoo woni ko ɗaɓɓaten, balɗe 30, hiɗa juulude julde jama, ɗoo a heɓii formation labaaɗo, fii no waawaa kontinirde ɓaawo Ramadan. Musiɓɓe julɓe, hulen Allah. Musiɓɓe julɓe, annden ndee julde, karamokooɓe ɓen waɗanii en misal fii ndee julde. Ɓe wi'i ndee julde no wayi wa banu Aadam. Si banu Aadam waɗii accident, junngo ngon heli, himo nafitore. Si ko koyngal ngal heli, himo nafitore. Kono si daande nden taƴii waalike to, oo ɗoo doktor ɓe aduna lan fow, si ɓe arii, ɓe waawataa mo ɲawndude haa o waawa wuuritude. Awa julde nden kadi ko non wayi. Ko tere luttuɗe ɗen woni korka, tere luttuɗe ɗen woni ittugol jakka, tere luttuɗe ɗen woni janngol Qur'aan, tere luttuɗe ɗen woni hoorugol. Si tawii wonande ma goɗɗo juulata, woni yawmal qiyaama, Allah wi'ay mi haajaaka e golle ko gollunoo ko. Ko ɗun Allah daali, "وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا." Addee golle ko ɓe gollunoo kon. Julde nden ɓe haajaaka, ɓe senndindiraa farilla, ɓe senndindiraa sunna, senndindiraa ko wi'etee waajib. Ndaaree musiɓɓe julɓe hannde, neɗɗo mo janngaa espagnol, heɓaa ɗoo Guinée Conakry, maa heɓaa Sénégal, o ara ɗoo, o faalee yaltingol permis de conduire. O yaltingol permis, ɓe janna mo ɗoo espagnol, o jannga espagnol, question ji 1004, o jannga ɗi fow majji haa o waawa. Kono juulugol ngol, o tefaa ko honɗun woni sart, o tefaa ko honɗun woni farilla, o tefaa ko honɗun woni sunna, o tefaa ko honɗun woni waajib. Maa yi'a Amérique, mo meeɗaa ko woni Afrique janngaali anglais, wara o jannga English ton, haa o yaltina permis oto. Kono si a lanndike mo, ene banndiraawo, ene musiɗɗo, ko honɗi woni sartiiji ɗin ka julde? Ha, moodi mi anndaa. I don't know. Subhanallah. Lanndoɗaa goɗɗo France, heɓaaɗo njanɗuɗo France, heɓaa Guinée, njanɗi ton. Woɓɓe no woodi ton hay jannooɓe, hay wonɓe e janndude, lanndooɓe, "يا أخي، ما هي شروط الصلاة؟ ما هي أركان الصلاة؟ ما هي واجبات الصلاة؟ وما هي سننها؟" لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. Subhanallah. Lanndoɗaa mo ene banndiraawo ko honɗi woni sartiiji ɗin ka julde? Ko inna ma, désolé, je ne sais pas. Désolé, je ne sais pas. Subhanallah. O yaltini permis de conduire. 1004 questions. Fof himo waawi. Yaha Allemagne, Deutsch haala sattaali wowlude haa hewti Deutsch. Mi sikka e haalaaji ɗi Europe ɗoo hino woodi haala mettuka wowlude, mettuka faamude haa hewti Deutsch. Fulɓe Fuuta Njelo jogii permiiji Deutsch, hino waawi wowlude Deutsch. Min ko mi yi'i huunde ŋalɗin ndela, mi yi'i e juulirde, ka ɓe wi'ata Subhanallah, Dortmund, musiɓɓe men jogii ɗon juulirde. Mi yi'i musiɗɗo men pullo, himo traduisa khutba mo mi wonnoo e waɗude e Deutsch, min la ilaha illallah, inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Subhanallah, أي عقل هذا؟ Ko honɗun e haqqille nii? Subhanallah, Allah no okki en haqqille, kono en wontii gollitirgol haqqille ɗen fii ɗaɓɓugol aduna. Subhanallah, lanndoɗaa mo, musiɗɗo ene, alane en sartiiji julde ko ɗi jelu, a, ko ɗi jeenay, ko ɗi tati, ko ɗi nayi, a, subhanallah. Mi anndaa, mi anndaa ko honno wi'etee, mi anndaa e Deutsch, haala mettuka wowlu. Subhanallah, ko ɗun o inna e ma, o anndaa. Yaha Hollande, Néerlandais, lanndoɗaa ɗon goɗɗo fii permis, o yaltinana ma permis, lanndoɗaa mo sartiiji julde, ko inna e ma nine. Subhanallah, mi anndaa. Mi anndaa. Subhanallah. Musiɓɓe, ko ɗun ɗoo woni julɗoyaagal. Ko ɗun ɗoo woni julɗoyaagal. Ko ɗun ɗoo woni julɗoyaagal. أجيبوا عباد الله. أجيبوا أيها الإخوة. أجيبوا أيها المسلمون والمسلمات. Ko ɗun ɗoo woni julɗo. Fii aduna on hiɗen anndi, fii diina men kan en haajaaka. Subhaanallah, Allah wi'iino, "Wa maa khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Mi tagiraali on onon jinna e onon yimɓe ɓen si wonaa haa rewonmi. Musiɓɓe julɓe, artiren haqqille men ɗen, tuuben, ruttoɗen e Allah. Allah wi'i ko yaafotooɗo ko ɗun. Annabi Nuuh, alayhi salatu wassalam, o wi'i, "Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, yursilis samaa alaykum midrara, wa yumdidkum bi amwalin wa banin, wa yaj'al lakum jannatin, wa yaj'al lakum anhara, ma lakum la tarjuna lillahi waqara." Ko honɗun waɗi en hulataa Allah? Ko parce que en anndaa Allah. Si ɗen annduno Allah tigi tigi, en hulayno Allah. Wa ma qadarullaha haqqa qadrih. Wallahi, si ɗen annduno Allah tigi tigi, si ɗen annduno lette ko sabbii en, si ɗen annduno wonɓe ka gaburu hannde ɓe wonaa julɓe ko wonaa letteede, wallahi, en hulayno Allah. En torike Allah, yo Allah waɗu en reenooɓe nde julde. En torike Allah, yo Allah waɗu en aynooɓe nde julde. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala.